Ubani ko ninyo magluto og photo cheese. Photo cheese nga lami ug barato pa. Makatipid na ka. Mauni ang mga ingredients. 1 kilo all-purpose flour, 5 pieces Bird's Tree 33 grams. Butang lang na siya tanan. I-mix lang. Add pud ta og white sugar 1/4. Uhos lang na siya. I-mix well na pod. Mix lang hantod mag-combine. Add ta og 1 pack kalumit. Mix lang. Pinch of salt. 100 gram margarine. 100 gram lard. 3 egg large size. Add og 5 cups of water. 2 tablespoon vanilla. Gamit ta og mixer, i-mix nato siya og 3 minutes. Pagkahuman sa laon og kaisa. Ing-ani siya kalapot. Mag-prepare na ta og photo molder. Small size ang akong gamit. Mauni ang resulta. Ing-ani siya ka lami og ka fluffy. Dana jud siya, nindot og lami. Ang itsura pa lang lami na.